Chembure nyinge gendrete kwene kiwasi chinsemo a oimense ya Kenya nigo abalimi babeire bakuboligwa gutumika chinga kiechiga nabo igori bageriga ase ogokinia rigesa agakwana nabariki amangana nigo munyakero gobwe factory yecha ya Kibirigo Nelson Nduko aberega kwene kiabuna obwoyo obubwa bete boko bwato ko gochiase abalimi becha nigo burubya na igo kobaganya gutume kubotumeka ase nchirendonge eriogokinia albulimi bwabo sekemeri yechae nigo nonyana babereka goteba na nigo barachi gotwara ege ikaro asamatuka bwangoiga erio kumurekera obonia bwechae nabo igo emirobire yibabegete yokonekia buna babere bagusira abalemi kwegenderera bya asobulimi bwabo ekremete kebona kikere kondisi bwa samana yechae bona yikro pereguru loto musaba abalemi baito boyo tu abano bya mbogwe kaini bondo bokari korukunga no bwa fake Tugoyo abete prokiwa na KDT urwete Russia nugoyo bwale ngobya ngobwa ati metane leons ba plus chai ngobala tore chai nyoro na ndeba gotara maragato tusimara kane asumuti ebindo bune gitandarwa itakere babeke batare chai bitonga chai yabo ebemente ndikere fresh na ndungo korotoro mukyo munene kusombe chai within the spirited hours itarikorare tundubari gusemenye tundubari ikigo cy'injikala inche munonduko nabarusirisiringi saba nabaikirisiringi sarasini na ndo mwako yo mitinyeta tetigalete tusiye ko mwaka isaise gotokonya ndengerati ko basukigo kigoro wake wetani siringi sarasini na inde ndengerati ko kolegas na barabu na rosiri strategic plan yo kolegas as a Kibirigo Tea Factory for the next 3 years. Digo baise ko ngali bageri to implement na kotora baise ko wakinya because injere nene yo ko ro ni ubecha na ko nyala kibese